Ke aloha nui iā kākou a pau, nā hoa o um, ka, e, ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe o nā lā hope nei, ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. A me nā hoa kekahi, makemake e mahalo aku iā ʻoukou ka hiki ʻana mai i kēia wahi pukana nei. A na Kawehi ka mea i hoʻokele mai i ka haʻawina kēia lā. E hoʻomau ana kākou i ka kā Iesū kāna i hana ai ma hope o kona hōʻike ʻana mai iā ia iho i ka poʻe ma ʻAmelika, ka ʻāina ʻo Momona. No laila, makemake e um, noi mua iā Corey nāna e pule, wehe, a ma hope iho e um, na Kawehi ka manaʻo. Mahalo. E hoʻomalu kākou. E ke Akua, ko mākou Makua Kāne ma loko o ka lani kiʻekiʻe, eia nō mākou e hui mai ai no ka aʻo ʻana pili ana i ka Puke a Moromona. A mahalo no kēia manawa hiki iā mākou ke hana like kekahi i kekahi nei i ko mākou manaʻo. Mahalo aku iā ʻoe, pōmaikaʻi i hāʻawi ʻia mai. Um, loaʻa i ka ka maopopo ʻana o kēia o kēia puke um, i mahalo nō nā kou mau um, hoahānau o ke ʻekalesia i ka hoʻolauna waha iho i kekahi i kekahi. E noi nō mākou aku iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou, hiki iā mākou ke ke kūkākūkā pili ana i kēia manawa, kēia moʻolelo o Iesū ma kēia puke. Noi nō mākou aku iā ʻoe, hoʻopōmaikaʻi iā Kawehi, hiki iā ia ke alakaʻi iā mākou, hiki iā mākou ke ke aʻo mai, a maopopo nō, e maopopo nō, hohonu nō pili ana ke ke ʻEuanelio. E no kēia mau mea e pule nō mākou aku iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Corey nou ka manawa e Kawehi. Aloha kākou e nā hoa kula Kāpaki. Eia mai au me ka haʻahaʻa ʻo Kawehi Kammerer kēia e noi haʻahaʻa nei i ke Akua a me ka ʻUhane e alakaʻi i ka mea i hoʻomākaukau ʻia no kēia lā a i kou pono no kākou a pau. Um, e kālele ana kākou ma ka puke ʻo Nīpai ʻekolu, mokuna 12 i ka 16. Kahi aku. No laila, ʻo ka nīnau hoʻokele o kēia haʻawina kekahi mea a e noʻonoʻo nui ai, ʻo ia hoʻi, pehea kākou e ʻauamo i nā kuleana e lewa nei? A no laila, ʻo ia ka nīnau nui. A e holomua kākou, e heluhelu pū a kākou i kēia mau mokuna mai Nīpai ʻekolu e Kaipolani, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu i kēia māhele? Paukū ʻekolu. He ʻoiaʻiʻo, pōmaikaʻi ka poʻe i haʻahaʻa ma ka ʻuhane, ka poʻe i hele mai i oʻu nei, no ka mea, no lākou ke aupuni o ka lani. Mahalo. A iaʻu e hoʻomākaukau ana heluhelu nei i ka haʻawina, ua ʻano pā kēia paukū i koʻu naʻau, no ka mea, he ʻoiaʻiʻo pōmaikaʻi ka poʻe i haʻahaʻa. No laila, mea nui ka hōʻike ʻana i ka haʻahaʻa um, i ka ʻuhane, a laila, inā haʻahaʻa nō kākou, na kākou ke aupuni o ka lani. No laila, he aha nā koina, he aha nā hana uh, o ke kanaka e hōʻike i ka haʻahaʻa? E noʻonoʻo kākou i kēlā. Holomua. E huikala mai ʻoe iaʻu e Kawehi. Makemake wau e hōʻike i kekahi mea liʻiliʻi. ʻAe, hāpai mai. O kēia paukū. ʻO kēia ke Kristo i kala mai iaʻu, i ala hou mai nei, ʻeā, mai ka ʻāina o ʻErusalema, a ua kau ʻo ia i ke keʻa a make, ua pepehi ʻia ʻo Iesū a hoʻi hou i ka poli o kona makua kāne i ʻekolu lā a ma hope iho, a hōʻala hou ʻia ʻo ia a hele mai i kēia ʻāina nei, ʻeā. A he manaʻo like kēia, he ʻōlelo like kēia āna i wehewehe aʻe, i wehewehe, i wehewehe ai i nā poʻe e noho ana ma ʻErusalema, ʻeā. Akā, ʻano ʻokoʻa iki ka ʻōlelo ma ʻaneʻi. Ma Mataio ʻōlelo ʻia, pōmaikaʻi ka poʻe i haʻahaʻa ma ka naʻau, no ka mea, no lākou ke aupuni o ka lani. Akā ma ʻaneʻi nei, wehewehe ʻia, he aha ia mea ʻo ka poʻe i haʻahaʻa ma ka naʻau? He aha ia mea ʻo ka poʻe i haʻahaʻa ma ka, ma ka ʻuhane? ʻO ia nā poʻe e i hele mai i oʻu nei. ʻEā, he hōʻailona kēlā o ka haumāna maoli a Iesū Kristo e, e hele pono, e hele kino i ona lā. ʻEā, ʻaʻole ma kekahi mau ala hele kīkeʻekeʻe o ke ao nei, nui nā leo, e, nui ke kani ʻana ma kēia kelepona nei. He, he mau hoʻowaliwali i kēia mau mea. Akā, ʻo nā poʻe i hele kino, i hele i ona lā, ʻo ia nā poʻe i haʻahaʻa ma ka naʻau, ma ka ʻuhane. ʻAe, kala mai iaʻu. Mahalo nui e Lono i kēlā manaʻo. Uh, he mea kikoʻī, ʻeā. Uh, e hele pololei i E. ke Akua. Mahalo. A laila, uh, e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū ke ʻoluʻolu. ʻAe, hiki nō ka paukū 20. No laila, e hele mai ʻoukou i oʻu nei, a e hoʻōla ʻia aku ʻoukou. No ka mea, he ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoukou, inā ʻaʻole ʻoukou e mālama i kaʻu mau kauoha, aʻu i kauoha aku ai iā ʻoukou i kēia manawa, ʻaʻole loa ʻoukou e komo mai i loko o ke aupuni o ka lani. Mahalo e Kēhau. A no laila, um, e like me ka ʻōlelo a Lono, ʻeā, ʻo kēia ka wā i hōʻala hou ai ʻo Iesū, um, a hiki ke ʻike uh, ma kēia paukū nei, um, inā ʻaʻole ʻoukou e mālama i kaʻu mau kauoha aʻu i kauoha aku ai iā ʻoukou i kēia manawa, ʻaʻole loa ʻoukou e komo mai i loko o ke aupuni o ka lani. No laila, he mau koina, he, he kuleana kikoʻī kā kākou e mālama ai. ʻEā, ʻaʻole hiki ke komo wale, a ʻaʻole, a noho nani, ʻeā, he mau hana, he mau kuleana nui kā kākou um, i mea i hiki iā kākou ke hoʻi i ka piko. He manaʻo ko kekahi? ʻAe, he manaʻo iki koʻu. Manaʻo wau uh, ma o ka puke a Moramona, hōʻike ʻia ua luku ʻia mai ma ka honua ma ʻAmelika nei, akā, huina, well, e hoʻomaopopo kākou a pau, manaʻo wau ka honua holoʻokoʻa, ua luku wale ʻia, ʻeā? ʻAʻole ma Ierusalema wale nō me ʻAmelika, ua luku ʻia ma ka honua holoʻokoʻa. A a laila, na Iesū i hoʻokō i kāna i hana mai ai, a ʻo ia ke kumu hoʻokō ʻia a ʻano he pae hou aku kēia ma ʻekolu Nepai e hōʻike ana ma ke ʻano he kākoʻo i ka mea e like me kā Lono i ʻōlelo ai ma Mataio. A ma hope o kona make ʻana, hōʻike hou ʻia mai kēia mau mea, akā, me kekahi pae iki hou aku. Nani! Um, he hōʻailona o ka ʻoiaʻiʻo, a laila e mau ana ka ʻoiaʻiʻo, a e hiki ana ke ʻike ʻia ka hua ma luna o ke kahua o ka nani o kēia mea a Iesū i hana ai. Mahalo. ʻAe, mahalo. A he hoʻomanaʻo pū i ka i ka hoʻomaʻemaʻe i ka pepeiao i ʻole pilikia a kuli paha e hoʻolohe pono, ʻeā, i nā kauoha. Mahalo. E ho oh! manaʻo. E hāpai mai. Uh, Ma ka heluhelu ʻana i kēia paukū a Puna Kēhau, ʻano nana, noʻonoʻo ana wau ma ka hoʻomaka o ka Puke Moramona, 600 ma mua, ʻeā, 600 makahiki ma mua, like, like ka ʻōlelo, a hōʻea i ʻaneʻi me ka ʻōlelo, inā ʻaʻole ʻoukou mālama, a i ʻole, inā mālama, ʻo kēia ana ka hopena, pōmaikaʻi. Inā ʻaʻole naʻe, ʻaʻole pōmaikaʻi, ʻaʻole hiki ke komo mai i loko o ke aupuni o ka lani. Nui koʻu mahalo i ka um, maha o ka naʻau no ka mea ʻaʻohe loli o ko ke Akua ʻōlelo. Mai ka wā hoʻomaka o ka Puke Moramona ma ka Paipala, he aha lā, ʻaʻohe loli no laila hiki ke maha ka naʻau, inā penei ka ʻōlelo a, a Iesū, pēlā ana nō. He ʻoiaʻiʻo maoli, no laila e like me kāu e hāpai ana e Kawehi, a he hana nō. No laila, inā ʻo ia ka make, ʻoiai ʻaʻole ana loli ma kona ʻaoʻao, inā pe, kēia ko kākou makemake e komo nō i loko o ke aupuni, inā makemake e pōmaikaʻi kākou, then ʻo ka pono kākou e hoʻoholo a hana, hoʻokō i ko kākou ʻaoʻao i hiki ke um, lanakila a pōmaikaʻi nō e like me ka ka manaʻo a ke Akua. E, he, he manaʻo koʻu kekahi, a he nīnau kēia, pehea kākou e, e hōʻike ai i ke aloha i nā mākua, i nā poʻe mākua? E hoʻolohe kā lākou kānāwai, e hoʻolohe kā lākou, kā lākou ʻōlelo, e. Mālama i ka leo o nā mākua, nā poʻe kūpuna, a Pehea ʻo Iesū Kristo, pehea ʻo ia i hōʻike ai i ke aloha i ke Akua, i kona Makua kāne, i kona Makua i loko o ka lani? Hoʻokiʻekiʻe iā ia iho? ʻAʻole loa. Hoʻokokoke ʻo ia iā ia iho i ke Akua ma o ka pule ʻana. No laila, he, he pilina maoli nō ia, ʻeā? Pehea kākou e hele kokoke ai i ke Akua? E pule mau, e pule maluhia. Ma o ka pule ʻana, e hele a kokoke, hiki ke maopopo a ʻike nō hoʻi, ʻike leʻa i kona leo, ʻike i nā mea liʻiliʻi o nā mea āna e kauoha mai nei. No laila, nā kauoha nui, e, mai pepehi kanaka, ʻae, hiki nō ke mālama kēlā. Mai ʻaihue, oh, hiki nō ke mālama kēlā. Akā, pehea nā kauoha liʻiliʻi a ka Haku e hōʻike pono mai iā kākou nei, ʻeā? E, e Lono, e haʻalele i kēlā mau mea lilelile o ka maka, nā mea puni leʻa o ke ao nei. ʻAe. No laila, he mau kauoha liʻiliʻi a, a ke Akua e, e hōʻike pono mai ana iā kākou e, e hoʻokō ai. ʻAe, mahalo. Makemake e hāpai i kekahi manaʻo iki um, kākoʻo ana i kā Lono, no ka mea, ma, ʻo kekahi o kaʻu mau makia, ʻo ia nō ka hoʻomaʻamaʻa a paʻa. A manaʻo wau e hiki ana ke hoʻopili ʻia i kā um, kekahi manaʻo a Lono i ʻōlelo ai, hoʻolohe kākou i ko kākou makua he hoʻomaʻamaʻa e hele a paʻa hoʻolohe i ke Akua, ʻo ia nō ko kākou makua nui. Yeah, um, manaʻo wau, ʻoiai, ʻae, he mau mea liʻiliʻi no ka mea, maʻalahi ka hoʻokō ʻana mai, ʻeā, eia naʻe, oh, ma kekahi ʻano, he paʻakikī. Yeah, um, akā, manaʻo wau, he hoʻomo, he hoʻomaʻamaʻa maikaʻi ka hoʻolohe pono ʻana i ko kākou makua ponoʻī i hiki ke hele a paʻa i ka hoʻolohe i ka makua nui. Pololei, pololei. E hoʻomau paha kākou. ʻAuē, ma hea ʻo Tita? Pilikia paha ka pūnaewele. ʻO ia. Naʻu paha e heluhelu? Hiki. Hiki. No laila, e nānā kākou i kēia kiʻi nei na Iesū e aʻo ana i nā poʻe, a ʻo kēia kekahi aʻoaʻo ʻana. No laila, ke makemake nei au i hemolele ʻoukou e like me aʻu nei, a me ka hemolele o ko ʻoukou Makua ma ka lani. Hū! Pehea ana lā? ʻEā, paʻakikī kēlā nīnau iā kākou iho, eh? He aha ia mea ʻo ka hemolele? ʻAe. Inā komo nō hoʻi wau i loko o ka hale pule, manaʻo wau he wahi hemolele kēlā. Inā komo nō hoʻi wau i ka hale o nā mākua, he, he wahi hemolele kēlā. Inā komo nō hoʻi wau i kekahi wahi i hoʻolaʻa ʻia e like me ka heiau o kahi wahi hāmau, he wahi hemolele kēlā. E like me ka wao nahele, ke komo ʻana i loko o ka wao nahele, ua hele i kahakai, he wahi hemolele kēlā. No ka mea, ʻo kēia mau wahi a pau loa na ke Akua. Ke Akua mana loa i hoʻomākaukau a hana i kēia mau mea ʻeā, i hemolele. No laila, ke komo kākou i loko o kēia mau mea, he ʻano mea e kōkua iā kākou e hemolele ma kekahi ʻano e, e hoʻomālie, e hoʻohāmau i nā mea ukiuki i loko o ko kākou mau naʻau, ʻeā, e hāʻawi, e hāʻawi lilo aku ai i ke i ke Akua kēia mau mea, a hoʻokiʻekiʻe ko kākou mau leo i ka Haku e pule aku, no ka mea, he nāwaliwali kā mākou. Nonoʻo aʻela au no Pekelo, kēlā ka haumana mua, ka haumana hoʻokahi e, a ka Haku i kāhea aku ai, E, Pekelo! Kimona, e hele, e hele mai i oʻu nei. A lele nō hoʻi ʻo ia a waiho nō hoʻi i kona ʻoihana lawaiʻa. A nui kona mau hemahema, e, akā, ʻaʻole ʻo ia i nānā. Hele wale nō, hele pololei i, i, iā Iesū lā, i ona lā, a hele a hemolele. Ma ka wā mua, ʻaʻole. Ma ka wā ʻelua, ʻekolu, ʻaʻole. No ka mea, ua kani ka moa, e? ʻŌʻō ka moa. ʻAe. A, no laila, ʻaʻole kākou e hemolele i loko o ko kākou hoʻokahi, ʻo kākou wale nō. ʻAʻole. Hemolele kākou i loko o ke Akua. He ʻokoʻa kēlā. Pehea ko ʻoukou manaʻo? ʻAe. Aloha, aloha kākou. Mm, a, pololei, kala mai. He ʻole kākou me ka ʻole ona. E, pololei. Yeah. Pēia pū me nā poʻe mākua, ʻole kākou me, me, me lāua ʻole, me lākou ʻole. ʻAe. Pēia pū me nā keiki a me nā moʻopuna. Oh, ua hoʻi mai ʻo Auntie Vai. A laila, he manaʻolana kekahi, ʻeā, iā kākou, no ka mea, ʻaʻole kākou uh, mehameha e kōkua mau ʻia ana, ʻoiai aloha nui ʻia kākou pākahi. Huikala mai no ka pilikia o ka pūnaewele ma koʻu hale. Ua pio, no laila ua eia wau ma ke kelepoa paʻalima. Um, mahalo i nā manaʻo i hāpai ʻia. Uh, a ua mamake wau, ua ʻano um, hala kekahi ʻaoʻao o kēia puka mana, akā ʻaʻole mea, ʻaʻole ʻo ke Akua i ʻōlelo ʻaʻole paha ma kēlā paukū i hala, paukū 20, a ʻōlelo ʻia ʻaʻole loa inā ʻaʻole mākou hahai a mālama i kona kauoha. Akā ma kēia paukū nei, uh, makemake nui ʻo ke Akua a me Iesū e mea e hoʻopōmaikaʻi iā kākou i hiki iā kākou ke hemolele pū. A, a no laila, ke, ke ʻōlelo lākou iā kākou me ka ʻōlelo aʻoaʻo, e noʻonoʻo kākou me ka haʻahaʻa i kēlā mau, uh, i ko lākou ʻōlelo um. He ʻōlelo kōkua, ʻeā, he ʻōlelo e e koʻo i ko mākou kaʻi ʻana ma kēia ala, kēia ala e huakaʻi nei ma kēia ola nei. A ʻo ia nō, he mau manaʻo ʻē aʻe ma mua o ka holomua ʻana. E holomua paha kākou. A na kekahi i heluhelu ʻole ke ʻoluʻolu. Corey, nāu paha? ʻAʻole hiki ke lohe, Corey. Pono e hoʻā i ka ipuleo. Mai, ke kala mai. Mai hoʻāhu ʻoukou i ka waiwai no ʻoukou iho ma ka honua, kahi e ʻino ai i ka mū a me ka popo, kahi a wāwahi mai ai nā ʻaihue e ʻaihue ai. Akā, e hoʻāhu aʻe e hoʻāhu aʻe ʻoukou i ka waiwai no ʻoukou iho ma ka lani, kahi e ʻino ʻole ai i ka mū a me ka popo, kahi a wāwahi wāwahi ʻole mai nā ʻaihue e ʻaihue ai, no ka mea, ma kahi e waiho ai ʻoukou waiwai, ma laila pū nō hoʻi ko ʻoukou naʻau. Aloha nui. Uh, puni wau i kēia mau paukū no ka mea, e like me kaʻu i hāpai e pili ana ko kākou ʻano kanaka, ʻeā? Makemake e mea noʻonoʻo paha i ka manaʻo o haʻi, nā kānaka ʻē aʻe. Makemake i ka hale hou, ke kaʻa hou, kelepona hou. ʻOiai ʻike ʻoukou, ʻakahi a puka ka kelepona paʻalima 16, ka mea ʻāpala hoʻi. 12, pehea nā 24, e? 16, no laila, makemake, akā, ʻaʻole hiki ke, makemake paha i kēlā mau mea, akā, ʻaʻole hiki ke lawe me mākou. ʻEā, no laila, pono e noʻonoʻo a ka hoʻāhu ʻana i nā waiwai ma ka lani, ʻeā, a me ke Akua hoʻi. A e like me ka ʻōlelo o kēia paukū, kahi e ʻino ʻole ai ka mū a me ka popo, kahi e wāwahi ʻole mai nā ʻaihue. No laila, ʻaʻole hiki ke ʻaihue ʻia nā pilina, ka ʻike, ʻeā, nā, nā mea a mākou e mea hoʻāʻo nei e hoʻonaʻauao, a hoʻopihapiha i ko kākou mau ʻumeke, nā waihona noʻonoʻo hoʻi. Ua hiki ke mālama i kēlā mau mea. Akā, nā mea ʻē aʻe, ka hale, ke kaʻa, ʻaʻole naʻe e lawe ʻia ana kēlā mau mea me mākou. No laila, pono e noʻonoʻo a wae hoʻohālikelike he aha ka mea kūpono e mālama. He aha ke ʻano o nā waiwai e lawe pū me mākou. E Kawehi, pehea kēia ke popopo nei, ke popopo mai nei kuʻu kino? Ke ʻelemakule nei nō hoʻi kēia, ʻike nō hoʻi wau ka popopo ʻana mai o kēia kino. ʻAe, e make ana, e make ana i kekahi lā. A he makemake wau e, e ʻaʻole hoʻolaha aku i kekahi moʻolelo akā ke keiki, a ʻohana keiki kēia, a ua kapa ʻia kona inoa e kekahi ʻanakē a ka a mākou ma Kona. He, he wahi, wahine kaulana i ka, ke kapa ʻana i nā inoa Hawaiʻi e. A ʻo kona inoa ʻo Nāponolani. Nāponolani. A manaʻo ʻia, auē, pehea ana kēlā inoa, Nāponolani, ʻo ia wale nō. Akā inā noʻonoʻo pono no kēlā inoa ʻo Nāponolani, he nani kēlā e, e kau kona maka i ka lani. E, e he aha kēlā? E haka pono nō hoʻi kona mau maka i ka lani no nā mea E leha aku au. E leha aku nō hoʻi kona mau maka i ka lani, a ʻaʻapo nō hoʻi kēia mau mea i loko o kona naʻau. No laila, nani kēlā inoa ʻo Nā Pono Lani. Noʻonoʻo aʻela au no kēia paukū 20, ʻeā, e hōʻaʻahu iā ʻoukou i ka waiwai o ka lani. ʻAe. Mahalo e Lono kēlā manaʻo. E holomua kākou. Hiki. A naʻu e heluhelu. A mokuna 14, paukū ʻehiku, nīpai ʻekolu. E noi a e hāʻawi ʻia na ʻoukou, e ʻimi a e loaʻa hoʻi iā ʻoukou, e kīkēkē a e wehe ʻia no ʻoukou. A ma kēlā laina e pono e noi, ʻeā, a e hāʻawi ʻia ana, a inā ʻimi a loaʻa, kīkēkē ʻeā, ʻo ia ka hana ma ka ʻīpuka a wehe ʻia no ʻoukou. Aloha wau i kēia manaʻo no ka mea kūpono. ʻAʻole hiki ke hele a uluhua ke mea maikaʻi ʻole ka hopena, ʻaʻole holo nā mea a pau. Inā ʻaʻole ʻoe i noi a i ʻole komo i ka hana, ʻeā, ʻaʻole hiki ke pūʻiwa inā ʻaʻole paha holo nā mea a pau loa. Akā, aia ka haʻawina i loko o ka hana kekahi. A aia iā ke Akua ka ka hopena, ʻeā, ke ʻano o ka hopena. No laila, pono e hilinaʻi. ʻOiai, iaʻu hele wau uluhua pupuāhulu i ka pupule o koʻu nohona kekahi mau lā. Akā, naʻu paha i i hoʻokumu i kēlā pupule, no laila, you know, pono wau e kālailai noʻonoʻo hou, uh, heluhelu i ka puke hemolele, hele i ka hale pule, pule, a ʻimi i ka leo o ke Akua e alakaʻi mai. A inā hoʻolohe a hana kūpono, maopopo iaʻu me ka ʻoiaʻiʻo, wehe ʻia nā mea a pau. Nā ala pohihihi, nā ʻīpuka i pani paha ʻia. Hiki iā ke Akua ke neʻe i nā mauna a hōʻike i kekahi ala ʻē aʻe aʻu i ʻike ʻole ai a e ili i nā pōmaikaʻi he nui, he nui palena ʻole. A no laila, um, ʻo ka mea nui ke ʻano o ka noi. Hmm. Kala mai, lilo i ka uē. He manaʻo paha ko kekahi no kēia. Uh, um, uh, mahalo e Kawehi. Uh, me kēlā manaʻo o ke noi aku um, e mākaukau i ke ʻano o ka haʻina e hiki mai ana. No laila, e pono ana e mākaukau no kēlā. Yeah, um, me ka manaʻo um, e noi a e ʻaʻole kakali wale i ka haʻina, akā e um, mākaukau he aha lā ia haʻina a hoʻolohe aku. He haʻawina kēlā noʻu iho. He manaʻo kēia, uh, inā hele kākou i KTA, eh, ma ka mokupuni o Hawaiʻi me nā keiki, nīele, oh, ma, mama, makemake wau kēia, mama, mamake wau kēlā, hiki ke kūʻai kēia. ʻAʻole, ʻAʻole ʻōlelo ʻia e nīele, ʻaʻole. ʻŌlelo ʻia e noi. ʻAʻole paha e koi, ʻaʻole hiki iā kākou ke koi aku i ke Akua, ʻaʻole loa. No laila, e like me kā kākou i heluhelu aku nei i ka paukū mua, ʻeā, ʻo ka poʻe i haʻahaʻa ma ka naʻau, no laila, e noi ma ka haʻahaʻa o ka naʻau, e noi ma ka leo hā, hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele. ʻO ia ka wā e e pā ai ka pane, ʻeā, e hana aku. ʻIke leʻa nō hoʻi kākou i ka i ka wā e e pā ai ko kākou mau naʻau i ka ʻUhane Hemolele. No laila, e noi me ka haʻahaʻa o ka naʻau, a e hili, e hilinaʻi i ko kākou Makua kāne, ko kākou Makua i loko o ka lani no nā mea a pau loa e hāʻawi mai ana i nā pono o ka lani, nā pono lani, a me nā pono honua. E, e noho ai kākou i kanaka ma kēia honua nei. No laila, e noi kākou, mai poina kākou, ka wā a kākou e, olo, e, e oli aku ai, e, e oli me ka haʻahaʻa, ʻeā? ʻAʻole me ka leo kahakaha o ka leo nui, ʻaʻole. Me ka leo haʻahaʻa, e. Kunia ka mauna i nā laʻi ē, ʻO Waiʻaleʻale lā i Wailua. E, e, e oli me ka leo o ka haʻahaʻa o ka naʻau, ʻaʻole kiʻekiʻe. ʻAe, no laila, ʻano maʻa kākou nā poʻe nā poʻe Hawaiʻi i ke ʻano o ka leo e e noi aku ai, ʻeā. Mahalo a nui, nani kēlā manaʻo. A e holomua ka, i kekahi aku. A no laila, a kēia, e, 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 naʻu e alakaʻi akā e ʻano uh, hahai pū a heluhelu ma kou ʻaoʻao ke ʻoluʻolu. Kākou, so Nipai ʻekolu, mokuna 13, paukū ʻeiwa i ka 13. No laila, penei ʻoukou e pule aku ai, E ko mākou Makua i loko o ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa. E mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei e like me ia i mālama ʻia ma ka lani lā. Kala mai ʻoe i ko mākou mau lawehala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe i lawehala mai i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻia mākou i loko o ka hoʻowalewale ʻia mai, akā e hoʻopakele nō ʻia mākou i ka ʻino. No ka mea, nou ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila, ua hōʻike mai ʻo ia ke ʻano o ka noi pehea e pule ai me ka naʻau haʻahaʻa. Uh, he kumu hoʻohālikelike um, o ke Akua a me Iesū. ʻAʻole lākou kauoha wale me ʻole nā ʻōkuhi, ʻeā, hōʻike lākou me ke aloha, ka leo aʻoaʻo, uh, me ke aloha nui e mea e kōkua a kākoʻo iā kākou. Uh, ʻo ka, ka mea nui, pehea kākou ua hoʻolohe pono, e komo ana i ka hana, a i ʻole e hana ana me ka pepeiao kuli, a i ʻole uh, hana me ke kīkoʻolā paha. Mm -hmm. ʻEā, no laila, ʻo ia ka nīnau no kākou, ʻeā, ke ʻano, e like me ka ʻōlelo i hāpai ʻia me ka naʻau haʻahaʻa. No laila, pehea kākou e mālama i kēlā naʻau haʻahaʻa? A i kekahi aku. No laila, eia kahi nīnau e nā hoa Kula Kāpaki, pehea kākou e noke mau a e mālama i nā mea o ka lani, nā mea ola, nā mea ola mau loa? No laila, he mau manaʻo paha ko ʻoukou e nā hoa. Pehea kākou e mālama i nā mea i ʻole pau a lilo uh, i ka ʻino i nā mea like ʻole. Noʻu iho, iaʻu e noʻonoʻo ana i kēia nīnau, um, ʻo ka pule ka mea i ʻano um, pā i koʻu naʻau i kēia lā a i ka hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina. Kekahi o nā manawa pule kākou no ka mea, he pono ka pule, akā ʻaʻole kākou noʻonoʻo nui i ke ʻano o nā o nā manaʻo e hāpai ʻia nei. Uh, ʻaʻole paha e like me ka ʻōlelo a Lono. Ke koi aku, ʻaʻole he noi haʻahaʻa. Um, pehea kākou e noke a pili i kekahi manaʻo poʻo i hāpai ma kekahi haʻawina ʻē aʻe ma ka hana ka ʻike, ʻeā? Inā ʻaʻole kākou launa me ke Akua ma o ka pule, ma o ka hana, pehea kākou e maʻa i kēlā mau hana? Pehea e oʻo a hoʻoikaika, hoʻokāʻoi i kākou mau hana i maiau a maʻemaʻe a kūpono inā ʻaʻole kākou komo i ka hana? ʻEā, ma laila nō ka ʻike. A ʻo ka mea nui ka hoʻāʻo, no ka mea ʻike kākou a ʻike ʻo ke Akua ʻaʻole he mau kānaka wale nō, ʻaʻole nō kākou hemolele. No laila, ʻo ka mea nui ka hoʻāʻo. Hiki ke kāpulu paha ma ma kekahi ʻano i loko o ka hoʻāʻo, ʻeā, ʻaʻole kākou i hoʻomaka mai ka hānau ʻia o kākou me ka holo ʻana, ʻeā? Ua pono e mea kolo ma mua o ka hele wāwae, ma mua o ka holo ʻana. No laila, loaʻa nā keʻehina, nā ʻānuʻu e hoʻokō ai. Akā ʻo ka mea nui ke huli i ke Akua, huli i ke Akua, hilinaʻi iā ia, a e ʻimi i ka pono o kēia wā, kēia ao. ʻEā. Nani kēlā manaʻo, nā pono lani, ʻeā. No laila, pehea kākou e ʻimi i nā pono lani o ko kākou ola? A laila, mālama, pehea e mālama ai i kēlā mau mea? ʻO nā pono lani o kuʻu ola aia nō i loko o kēia puke, ka puke a Molomona a me ka Palapala Hemolele. I loko o ka mālama ʻana i nā ʻōlelo a nā poʻe kāula a me nā poʻe ʻaposetolo, i ka mālama ʻana i ka ʻohana, i ka nānā mau ʻana i ka lani, e noi haʻahaʻa aku iā ia e kōkua mai a mālama i nā mea e e mālama i nā kānaka kekahi i kekahi. Inā aloha kākou i ke Akua, no laila e aloha kākou i nā poʻe a pau, ko kākou mau poʻe ʻenemi kekahi. ʻO ia ka nā kauoha ʻelua nui e a ka Haku. E aloha mai iaʻu me kou ikaika, me kou naʻau, me kou manaʻo noʻonoʻo a pau, a laila e e aloha aku i kou hoalauna. I kou hoahānau, ʻo kākou he mau poʻe hoahānau, no laila e mālama kākou kekahi i kekahi. Inā ʻaʻole kākou mālama kekahi i kekahi, auē! e hailuku ʻia ana ʻo kākou, e pau ana kākou, no ka mea, he hoʻokahi kākou ma kekahi ʻano. ʻAʻole hiki iā kākou ke hoʻokiʻekiʻe um, iā kākou iho, oh, he lilo i hoʻokano, eh? Lilo i poʻe hoʻokano a kaena, ʻaʻole kēlā ka makemake o ke Akua. E mālama kākou kekahi i kekahi. No laila, ʻo ka poʻe Hawaiʻi, um, he, he laulā kēia hele ʻana, ʻeā. ʻAʻole wikiwiki, ʻaʻole. He he pūpū ka holo ʻana e mālama i nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui o ke ola. ʻAe. ʻO ia kekahi mau pono lani noʻu. Mahalo ʻeā. Pololei, ʻo ke aloha kai ʻoi aʻe no laila. Mea nui ka mālama ʻana i kekahi i kekahi, kōkua aku, kōkua mai. ʻEā kēlā ʻōlelo noʻeau ʻike aku, ʻike mai, kōkua aku, kōkua mai, pēlā hoʻi ka nohona Hawaiʻi. No laila, pehea e mālama i kēlā loina Hawaiʻi, kēlā ʻike, ka ʻohana, ka ʻoihana, hale pule kekahi ma nā wahi like ʻole. Pehea kākou e laulima, lōkahi ma nā ʻano hana like ʻole. ʻAʻole maʻalahi, ʻo ia ke kumu, e pule mau kākou, e noke mau i ka hana a na ke Akua e hōʻike pehea e hana. Nāna nō e wāwahi i nā ālaina a pau loa. I hiki iā kākou ke puka a lanakila. Um, a he ʻoiaʻiʻo maoli kēlā. ʻAe. Inā ʻaʻohe manaʻo ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi ka haʻawina o kēia lā, ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo nui iā ʻoe e Kawehi ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina i kēia lā me ke kōkua ʻana mai o Lono no ka hoʻoholomua aku i nā kiʻi aka o ka Poka Mana. A he leo kākoʻo kēia iā kākou a pau ma o ka hoʻomaʻamaʻa ʻana ke aloha aku, aloha mai e uh, nā mea a pau he mau mea maikaʻi i loko o uh, nā maka o ke Akua e hele ana a maʻa a paʻa i ka nohona me ke Akua no ka mea, ma kona wahi, ma kona nohona, he mau mea ʻoliʻoli, he aloha, nā mea a pau, yeah? No laila, ʻaʻohe mea o ka ʻino e hiki ana ke komo i loko o kāna, um, kona nohona. No laila, kēia ka wā ma ka honua nei e hoʻomaʻamaʻa a paʻa. Uh, no laila, mahalo nui nā manaʻo i hāpai ʻia mai kēia lā, a e pule pani ana ʻo Kaipulani. Mahalo e Kaipulani. ʻAuhea ʻoe e ke Akua aloha nui ma ka lani. Ke hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe no kēia wā a mākou i hui ʻenehana ai. He mea mahalo no nā kānaka e hoʻokele ana ma ka haʻawina i hoʻomākaukau ʻia no ka poʻe a pau i komo a hōʻike aku i ka manaʻo. No ka poʻe a pau i i hui pū ma ka nānā ʻana komo ma ka ʻuhane. He leo mahalo kēia no kēia wā e hoʻomanaʻo ai a kēia mau mea i palapala ʻia ma ka Puke o Molemona. Mahalo nui e ke Akua iā ʻoe i kou hoʻomanawanui pau ʻole mai iā mākou ma nā hana pōkole. Nāu nō e kōkua mai, kōkua mau mai iā mākou ma ka ʻimi i ka hoʻopili iā ʻoe i hemolele i loko nō o ka nāwaliwali a me ka hana pōkole. Nāu nō e hoʻomanaʻo mau iā mākou nou, nou ke aupuni a me ka mana a me ka hoʻonani ʻia a mau loa aku, ma ka inoa o kāu Keiki aloha, ʻo Iesū. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou. Mālama. Aloha, a hui hou.